Lelo Banyasa Voice Box abusa a Bishop W. Kajenje akulankhula moyamikira chipani cha Democratic Progressive Party komanso mtsogoleri wa dziko lino olemekezeka a Profesa Peter Mutharika kuti ayi zinthu zayamba bwino. Patakali pano Akajenje akuyamikira kuti nkhale mafuta amasowa pakatipa komatu pano zikuoneka kuti mafuta pang'ono ndi pang'ono ayamba kufika mdziko muno ndipo zinthu zina ndi zina zayamba kusuntha kupita chitsogolo. Ndati nkhali imodzi pa Banyasa Voice Box timve kuti Akajenje akuti bwanji pa nkhani zimenezi ndipo akamaliza timati kusango choka mutuze maganizo ana Malawi in the comment section below kuti yomwe ukwirizana nazo kuti dziko la Malawi pang'ono ndi pang'ono layamba kusintha kupita chitsogolo. Mutuza in the comment section below pompano Banyasa Voice Box. Mwaswera bwanji amalawi ansanga kwina kulikonse kumene muli. Masulano muli ndine mtumiki wanu mwa Ambuye Bishop W. Kajenje, nyamata amene ndimangoyima pa chilungamo. Amalawi ndafuna ndikuziwiseni kuti china chilichonse chimene adalonjeza a Profesa Arthur Peter Mutharika ku Malawi chayamba kutheka. Zimene zimakanika achakwera, zimene zimakanika MCP ku Malawi zayamba kutheka. Zosatheka ndi achakwera, zosatheka ndi MCP, zikutheka ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi ndikumva chimwemwe kwambiri, Amalawi ine ndikumva kukoma, chifukwa ntchito imene ndidagwira yokumemezani Amalawi kuti mukavotera a Profesa Arthur Peter Mutharika ndikuona kuti ikupindula. A Profesa Arthur Peter Mutharika adalonjeza sukulu ya ulere ku sekondari, ndipo kuchokera January mwezi wa mawa sukulu ndi ya ulere ku sekondari. A Profesa Arthur Peter Mutharika adalonjeza fetreza osika mtengo, ndipo fetreza tikuyankhula pano anthu akugula pa mtengo wa 10,000 kuchokera pa 50,000, anthu akunyamula 10,000, 20,000 akugula matumba awiri. Zosatheka ndi achakwera, zikutheka ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Amalawi ine ndikumva kukoma, ndikumva kukoma. Kaya onyoza munyoze, opepusa zipepusani, otukwana zitukwanani. Ine koma ndikumva kukoma kuti ntchito imene ndidagwira ikupindulira Amalawi. Amalawi akupindula, fetezo chipa akupezeka. Mafuta anangomenya bampu chifukwa cha chipolowe chimene chinali ku Tanzania. Koma ndiyamike Lighton Mangochi akhala kubwera kumatipasa ma update, ndiyamike koposa Lighton Mangochi. Mulungu akudaliseni. Amalawi mafuta ndifuna ndikuuzeni pano, mafuta ndikutapa kutaya, mafuta agalimoto ndikutapa kutaya. Chimanga posachedwa pompano mwina mawiki amawa akhala kuyamba kugawa. Amalawi zosatheka ndi achakwera, zosatheka ndi MCP, zosatheka ndi achimwendo, zikutheka ndi a Profesa Arthur Peter Mutharika. Mazulo ndafuna ndikupempheni Amalawi kwina kulikonse kumene muli, musakhulupirirenso bungwe la HRDC. Mavuto amene tidakumana nawo kufika Amalawi kumakadya chitese ndi kumakagula fetresa pa 200,000. Mavuto awa adayambisa ndi HRDC. Chonde Amalawi kwina kulikonse kumene muli, bungwe la HRDC limagwirisidwa ntchito ndi akuluakulu a MCP. Amalawi ine ngati mtumiki wanu mwa Ambuye amene ndidayima ndinamenyesa mutu wanga pa nkhwangwa, amene ndimakupemphani usiku ndi usana, chonde Amalawi osavote MCP. Ndidafika kuima even ngakhale machechi anga ndikuwauza kuti anthu inu mamembala a Khristu musakavotere MCP koma mukavotere a Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndili nacho chozitamandira sopano, ndili nacho chifukwa chimene ndimakhumba
ndikuti munthu wakumusi apese mtendere, munthu wakumusi akhale ndi chakudya, munthu wakumusi akwanise kukagula zinthu. Amalawi kwina kulikonse kumene muli, zimene zimakanika achakwera kwa zaka 5 zayamba kutheka, kwa miyezi iwiri zayamba kutheka. Amalawi ndafuna ndikupempheni mitima pansi dekhani. A Professor Arthur Peter Mutharika akonza zinthu, ndipo Malawi akhala wankaka ndi uchi, Malawi akhala sosiririka, Malawi koma musakhulupirire akamberembere, musakhulupirire madobadoba, musakhulupirire madobadoba a HRDC. Nduna zawo zikuthamanga usiku ndi usana. Nimafuna ndikuze nduna zawo achina Chaponda, Amwanamveka, Kangata, Ajapi, kubwera pa azimayi Merenda Visha, Ben Piri, anyamata akutamanga usiku ndi usana kufuna kuti china Malawi achirisidwe, Malawi achirisidwe. Ndendafuna ndikupempheni ayinu azibusa nsanga kwina kulikonse, tizikhalani nthawi yoapempherera Professor Arthur Peter Mutharika. Nthawi muzikhala nawo azibusa ndikukupemphani, pamene muli ndi mapemphero osiyanasiyana, pamene muli ndi morning devotion, pamene mukupemphera mapemphero amazulo, kaya ndinu Asilamu, kaya ndinu Akhristu, kaya ndinu ampingo wanji, chonde mapemphero anu ikaniboni kuti Mulungu apasa chisomo chochuluka a Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo Mulungu akwanilise masomphenya amene adalemba a Professor Arthur Peter Mutharika. Mulungu akhale akuwateteza a Professor chifukwa adani awo a Professor Arthur Peter Mutharika akumva nyunyunyu, akumva kuwawa, koma Mulungu apambanise, Mulungu akweze, Mulungu achirise Malawi, Mulungu alemerese Malawi, Mulungu apase moyo wolimba a Professor Arthur Peter Mutharika kuona kwa adani awo, kuona kwa anthu ansanje amene akhala kutisusa kwa nthawi yayitali. Amalawi khulupirirani kuti zinthu zikutheka ku Malawi. Munali ndine mtumiki wanu wa Ambuye Bishop W. Kachenje, nyamata okhalira chisomo cha Ambuye. Phone number yanga ndi 088 12 9. Amene mungafune kuti ticheze pa WhatsApp ndi 099 5252 356. Shalom, shalom, shalom.